Nii, tere õhtust kõigile. Ma mõtlesin, et natukene ootan, et ilm on ka selline, et jumal teab, et kas ei tasu nagu päris täpselt alustada, sõltuvalt, kus keegi parajasti liigub või kust keegi tuleb. Aga veel kord, on rõõm näha, et siin on meil näha ka palju siis tõesti ka selliseid juba päris pikaaegseid ja selliseid tuttavaid nimesid ja ka uusi, et kõik, kes sinna on praegu tulnud, et suured tänud, et te leidsite aega ja selle väikese sellise ühekordse ürituse mõte ongi see, et siis anda selline ülevaade sellest, et mis siin üldse praegustel väga keerulistel aegadel võiks toimuda, just eelkõige uuel aastal. Ja meil on siin kaks inimest, kes sellel teemal räägivad. Mina olen siis admirali kliendihaldur, pikaaegne, et proovin lihtsalt natuke seda asja siin koordineerida. Ja samuti ennem kui ma lähen asja juurde, või ennem kui ma annan ka sõna siis meie kahele koolitajale, tahaksin öelda, et kui teil on mingeid mõtteid või küsimusi, siis julgelt kogu selle veebiürituse raames või kogu selle kestel kirjutage kohe, siin on see chati võimalus, et saate lihtsalt postitada kohe küsimuse ja proovime ikkagi kohe kõigile vastata. Kas siis mina või siis mõni meie esineja. Aga ma korraks jagan siis lihtsalt enda ekraani ka selle koolituse jaoks. Mul on siin mõned slaidid lühidalt. Ma panen siit ka teile selle ekraani niimoodi. Ehk siis nagu välja hõigatud tänase õhtu teema selline mõnevõrra siis kindlasti ka raske ülesanne, et mida võiks uuel aastal üldse turgudelt oodata. Kohustuslikus korras ma pean ikkagi osaliselt mitte küll sõna-sõnalt ette lugema siis meie riskihoiatuse. Ehk siis, et ilmselt siin, kuna siin on kuulajad ikkagi meil staažikad ja tuntud, siis ütleme kogemustega, siis ilmselt see jutt on juba sadu kordi teie puhul juba läbi käinud, aga siiski ma loen lihtsalt osaliselt ette, et kauplemine on riskantse iseloomuga ja kindlasti ei sobi kõikidele investoritele või inimestele. Ma näen, et ma korra siin näen, et on YouTube'i me paneme ka üles, et tuli küsimus, aga me paneme ta siis natuke hiljem, et mitte nagu laivis praegu, vaid pärast, kuna mõte oli see, et me teeme ta nagu ainult live klientidele, et siis me pärast paneme ta nii-öelda unlisted formaadis, et kõik automaatselt ei leia üles seda. Et sellepärast ta praegu nagu ei ole veel laivis YouTube'is. Et jah, nagu ma ütlesin, siis kindlasti tasub ennem oma riskid läbi vaadata ja otsustada, et kuidas ja mis üldse, millised otsuseid te teete. Rohkem sellele siis ei peatu, et usun, et ei ole sellest vast hullu, sest et siin on ikkagi meil inimesed, kes on juba kogemustega. Ja täna, mis meil siis on plaanis või mõte rääkida, siis peamiselt meie koolitajate poolt on uue aasta ootused ja lootused, sealhulgas ka maailmamajandus, mis seda kõike mõjutab, Euroopa Keskpank, kõik see, mis peamiselt ju on teada, et kaks sellist suuremat keskpanka meil neid asju otsustavad, Euroopa Keskpank ja USA Föderaalreserv. Ja siin juba järgmisel slaidil ka mõningaselt see ära toodud, see keskpanga poliitika, millest siis ka juttu tuleb ja USA ja Hiina siis sellistest parameetritest ja näitajatest. Ja inimestest ka, et võib-olla oleks võinud sellest alustada kohe, aga siiski minu nägu ilmselt juba selge, sealt esimene, ülevalt vasakult esimene pilt. Edasi meie siis järgmine koolitaja on väga suure kogemusega finantsturgudel, Igor Dorosenko, ja ta tegeleb siis igapäevaselt USA aktsiatega ja ta on ka Alexander Elderi üks parimaid õpilasi ja siis spiketrade.com'i keskkonnas ja ka üks juhtiv kauplejatest.
Ja kolmas esineja Fuad Rasulov on väga pikaaegse kogemusega kaupleja, investor ja varahaldur, kes on tegelikult ka admiraliga olnud seotud juba õige mitu aastat. Isegi ma arvan, et siin juba võib-olla mingi 15 aastat on ta teinud meil koolitusi, igasuguseid sisekoolitusi ja muid selliseid hariduslikke ja õpetlikke üritusi kõigile. Et on meil väga pikka aega olnud koostööpartner. Lühidalt korra lihtsalt admiralist endast ka, mis siin 2022 on olnud, et võib-olla mõned juba on näinud, et meil on siis olemas litsentsid ka Lõuna-Afrikas ja Kanadas. Kontode avamine sinna on juba põhimõtteliselt nagu saanud rohelise tule. Et kes tahab ja kes tunneb rohkem huvi, saab selle kohta ka hiljem küsida või uurida. Ja investeerimise koha pealt meil on nii-öelda murdaktsiad ehk siis fractional shares samuti investkontol. Vabandan väga, siin on väikene mõni trükiviga jäänud kiirustades, siin peaks i-täht olema. See selleks. Ja instrumentidest oleme ka tegelikult suurendanud siin ETF-ide ja aktsiate valikut tublisti. Platvormi koha pealt, kellel on tuttav, siis webtraderit oleme ka veidi uuendanud. Seal on see interface või välimus veidikene muutunud MT5 siis. Ja copy trading võib-olla on, ilmselt siin võib-olla äkki siin on isegi mõni, kes on ise näiteks copy trader, et pakub enda siis signaali või on siin äkki näiteks mõni, kes kasutab, äkki on, et siis ilmselt ei ole väga võõras, et seal on siis lisandunud ka multiserver ja common leaderboard, 2 sellist lisafunktsiooni. Ja premium analüütiksit me oleme ka veidikene siis täiendanud või muutnud, et seal on tulnud juurde siis tipranksi funktsioon. Ja iganädalased veebiüritused on meil ka jätkuvalt, näiteks Igor Dorosenko, kes saab peagi sõna, teeb meil ka aktsiate sellist iga esmaspäev sellist väikest veebi, mis isegi väike on valesõna, ikkagi ta on tunniajane selline turuanalüüs ja see, et mida võiks oodata ja millised on need aktsiad, millega võiks tegeleda või tähelepanu pöörata. Vahepeal ütlen et kindlasti, kui mingeid küsimusi on julgelt, et selles mõttes see üritus on ikkagi mingil määral, just et need, kes siin praegu kuulavad, kliendid on kõige tähtsamas rollis ja kui teil midagi on, et siis kindlasti andke märku. Ja lühidalt ka admiral ise, et eks te teate isegi, et ta on meil väga pikaaegne, tegelikult juba 21 või 22 aastat hakkab paistma, et märtsikuus saab 22 aastat meie tegevusest Eestis. Ehk siis väga pikaaegne selline kogemus ja vahendus, et ja Tallinnas jätkuvalt kontor. Siin ka võidikene seda, mis me siin üleval on, et doktor Elderi üritused, siis aktsiaturgude analüüs, üritus, veebiüritus iga esmaspäev. Ja siin on ka väikene väljavõte sellest premium analüütiksist, mida võib igaüks proovida. Nende rakendustega et kui teil on huvi, te võite pärast kas või järgmine päev kindlasti pöörduda, et saame aidata need ära seadistada, kui on huvi, kas premium analüütiks, kui keegi tahab proovida või mis tahes, seal on Supreme Edition muidugi juba siuke vanem kauplemistööriist. Ja ilmselt te teate ka, et meil on olemas VPS, sest et ma ei hakka siit kõiki neid asju ette tooma, sest et ma arvan, et need on tuttavad enamustele. Et võib-olla VPS, see server, mis oleme küll mingil määral pakkunud, aga selline hea tööriist, juhul kui kontosaldo on seal 5000-st ülespoole, siis VPS-i kasutamine on tasuta, mitte mingit kulu ei ole ja tehingute kiirused seal kuskil 150 millisekundit, et praegu ütleme testide põhjal on kiirus kuskil 50 millisekundit. Ja paralleel Windowsi pakume ka siis, kui on Mac, et samuti seal on saldo selline nõue on 3000, mis peaks olema, et siis saab seda paralleel Windowsi ka kasutada. Oot, ma ei tea, kas admiral kaardi kohta ilmselt te teate ka, ma arvan, et see on siis selline kas siis virtuaalne või füüsiline võimalus, millega sissemakseid teha.
Mingil määral on see kasutust leidnud, aga mitte nüüd mingi väga suure ulatusega, et aga selline lisafunktsioon ka meil, mis meil üleval on. Ja siin võib-olla väike kaardikene, mis siin meie maailmas olukord on. Ehk siis, et oleme Inglismaal jätkuvalt, kellel on võib-olla siin ka on inimesi, kellel on Inglismaal veel konto. Näiteks kui teil on Inglismaal pro staatusega konto, siis ma ütleks, et see on väga hea, see on selline hea, seda on väga raske saada, et need, kellel see on kindlasti suur väärtus. Et siin praegu näiteks Jordaania all on siis ka võimalik saada kohe kõrge võimendus ilma dokumentideta. Uuel aastal kindlasti me arendame TradingView'ga koostööd, erinevaid võimalusi. Admirals Academy, ehk siis see on selline hariduslik eraldi meil selline projekt. Proovime veel rohkem teha erinevaid veebikoolitusi, veebiüritusi, nii edasi. Ja kindlasti jah, kuuleb siin nii mõnegi asja kohta juba uue aasta alguses. Aga ma arvangi, et ma võiksin tegelikult juba tasapisi anda äkki sõnajärje üle Igor Dorosenkole, et mul on siin enam-vähem nagu see põhiosa ära räägitud, et siis Igor saab juba oluliselt siis muude olulisemate teemadega edasi minna. Ehk siis ma kohe teen siia väikse muudatuse ja annan talle sõna. Nii, ja lõpetan ära siis enda praegu jagamise ja panen ka kinni oma mikrofoni. Nii, tere. Minu poolt. Korras, töötab. Super. Nii, jagame ekraani. Nii. Tegin siis tänaseks sellise presentatsiooni. Ma muidu kauplejana ei vaata nii pikalt ette, et tavaliselt mu ajaline horisont on sealt iga päev analüüsin, teen sellised nädalased ülevaadet, et turud on väga dünaamiliselt, kogu aeg midagi muutub ja ausalt öeldes teha nagu sellist pikaajalist prognoosi on suht raske, aga ma siin lugesin suht palju huvitavaid infot ja mõtlesin, et teeks sellist nagu paljude graafikutega huvitavad presentatsioonid, et mis tegelikult mulle tundub, et mis võiks juhtuda järgmisel aastal. Kindlasti ei tea, kas see juhtub 100% või mitte. Aga vaatamegi, et mul on kaks sellist peamist teemat, mida ma tahaks teile rääkida täna. Esimeses blokis räägin sellisest aktsiaturu ülevaadest, et mis meil võiks oodata järgmisel aastal, tuginedes siis ajaloolistele andmetele enamasti. Ja siis ma mõtlesin, mis oleksid need kaks huvitavad sektorit ja aktsiad, kuhu võiks investeerida järgmisel aastal. Et mis on need sektorid, mis kindlasti jätkavad kasvu ja mitte ainult 2023 ja võib-olla ka kauem, et mulle isiklikult ka need pakuvad suurt huvi. Nii et jagan ka teiega täna. Nii, aga alustaks sellega, et esimene graafik, mis ma tahtsin teiega jagada, on selline graafik, kus meil on välja toodud 4 instrumenti. Ehk SPX, see on S&P 500, see on siin graafikul punane joon. Ja siis HYG, GNK and HYEM, need on siis sellised rämpsvõlakirjade ETF-id nimetatakse, ehk põhimõtteliselt võlakirjad suurema riskiga. Need väljastavad sellised firmad, millel on nagu suurem risk pankrotti minna
Seetõttu need on väga riskantsed võlakirjad kõrge tootlusega ja tavaliselt neid võrreldakse isegi nagu aktsia riskantsusega, sest muidu, kes teab sellist nagu korporatiivstruktuuri, teab, et aktsia omanike nõuded rahuldatakse kõige viimasel korral, kui toimub firma pankrot ja siis võlakirjad omanikud on tavaliselt nende ees. Seega aktsiad on selline kõige riskantsem instrument ja võlakirjad tunduvad olema vähem riskantsed. Ja selle poolest õigem võrrelda nende aktsiatega pigem sellist riskantsemat rämpsvõlakirjad. Ja miks on minu arvates on oluline ka need rämpsvõlakirjad, üldse võlakirjad, sest need on enamasti sellised instrumendid, millega kaubeldatakse suuremad finantsettevõtted, igasugused pensionifondid, vara, igasugused fondid, muud fondid, ühesõnaga sellised suured kalad, nagu neid nimetatakse. Ja aktsiates on väga palju selliseid jääinvestorid ja seetõttu aktsiaid tavaliselt igasugused need nii tõusud kui ka kukkumised seal aktsiates natukene võimendatakse üle ja kui sellised professionaalsemad, institutsionaalsed investorid võtavad riski või põhimõtteliselt, ma nimetan need rämpsvõlakirjad ka sellised nagu institutsionaalse investorite riskiisu indikaatoriks, ehk põhimõtteliselt kui need rämpsvõlakirjad kasvavad, siis see näitab seda, et turul on hea olukord riski võtmiseks ja isegi need professionaalsed investorid võtavad sellist riski isegi rämpsvõlakirjades. Seega ka aktsiatele on see hea aeg. Ja vastupidi, ja tegelikult kui rämpsvõlakirjadest on tihti näha, et seal hakkab olema, nad annavad tihti sellist nagu esimesena signaali, et mis hakkab juhtuma. Aktsiad reageerivad natukene viivitusega, et need professionaalid, nad vaikselt juba hakkavad seal midagi tegema. Kui näevad, et majandus hakkab halvasti olema või näevad mingit ohtu, siis nad hakkavad nendest rämpsvõlakirjadest vabanema. Aktsiaturg täis ja investorid võib veel nagu suure hurraaga edasi minna. Samas need rämpsvõlakirjad annavad nagu rohkem märku sellest nagu institutsionaalse investoritele riskiisule. Ja mul on siin välja toodud põhimõtteliselt HYG ja GNK, need on kaks sellist Ameerika suurt rämpsvõlakirja ETF-i ja HYM on põhimõtteliselt emerging markets high yield bonds ehk selline nagu arenevate turgudega. Need on veel riskantsemad kui Ameerika rämpsvõlakirjad, kuna arenevatel turgudel on tavaliselt rohkem riski kui arenenud turul. Ja põhimõtteliselt vaadates seda graafikut, mis ma panin tähele, see on graafikus juures kuni 2021 lõpuni ja ma olen selle graafikuga ka teinud artikli Äripäevas 2021 lõpus. Ja mis ma toona kirjutasin selles artiklis, et ma panin tähele, et alates aastast 2016, kus meil see graafik algab, ma panin tähele, et iga kord, kui see lilla joon ehk arenevate turgude rämpsvõlakirjad hakkavad langema enne kui teised rämpsvõlakirjad ja siis tavaliselt rämpsvõlakirjad hakkavad neile järgi tulema. Tavaliselt, kui rämpsvõlakirjade tootluse ja aktsia indeksi tootluse vahel tekib mingi selline suur vahe, siis aktsiaindeks kipub korrigeeruma rämpsvõlakirja tasemeni. Ja me nägime seda aastal 2018 lõpus, siis järgmine selline suur vahe nende vahel tekkis aastal 2020, siis kui oli see koroonakriis. Ja siin see ka arenevate turgude rämpsvõlakirja ETF andis sellist märku, kuigi hiljem ta hakkas nagu tõusma ja siis tuli see kriis. Ja ikkagi tuli see korrektsioon. Siin ka nii rämpsvõlakirjad kui aktsiaindeks kukkus ja kõigepealt aktsiaindeksi jõudis rämpsvõlakirja tasemeni ja siis nad mõlemad veel kukkusid veel rohkem.
Ja siin ma kirjutasingi toona artiklis, et nüüd ma näen suht sarnast olukorda, et siin arenevate turgude rämpsvõlakirjade ETF hakkas langema. Tavaline ETF veel ei arenenud nendele ja see vahemaa, mis siin tekkis nüüd aktsiaindeksi ja nende rämpsvõlakirjade vahel, oli meeletult suur, et võrreldes selle esimese ja teise olukorraga siin tekkis nagu nii suur vahemaa, et endal tekkis nagu peas küsimus, et kas tõesti me nüüd näeme nagu nii suurt korrektsiooni. Ja põhimõtteliselt niimoodi nägi see graafik siis 2021 lõpus ja niimoodi see graafik näeb veel nüüd. Ja mis me siin näeme, et tegelikult jah, osaliselt juba aktsiaindeks tegi korrektsiooni, põhimõtteliselt terve see aasta me nägime sellist nagu korrektsiooni ja siin hakkasid juba ka tavalised rämpsvõlakirjad langema. Me näeme, et arenevate turude rämpsvõlakirjad langesid veelgi rohkem ja hetkel meil on see vahe veel nagu pole katmata ehk põhimõtteliselt tuginedes sellele ajaloole võiks eeldada, et me võiks näha siin veel mingisugust langust. Et nüüd jällegi nagu ka eelmisel slaidil, nagu eelmise aasta lõpus, ma mõtlesin, et tundub, et liiga pikk vahemaa, et kas tõesti me näeme siin kukkumist, nii suur kukkumist. Midagi ikka juhtus see aasta. Et nüüd järgmine aasta jällegi jään järgima seda graafikut, et kui nüüd ajalugu peaks korduma, siis me võiks näha aktsiaindeksist veel mingi suurem kukkumine ja see võiks olla mingi selle tasemeni, mis on siis aktsiaindeksi puhul, näeme, kuhu see võiks kukkuda, et need tasemed, mis olid aastal 2020-2019. Et tundub ulme, aga turul võiks igasuguseid asju juhtuda, et jääme siis jälgima. Kui nüüd zoomida sisse natukene rohkem sellesse graafikuse, et siin ma võtsin nagu selle viimase puulituru algusest ehk põhimõtteliselt 2020 põhjast, mis oli meil märtsis, kui see koroona kukkumine lõppes. Ja põhimõtteliselt me näeme, et alguses rämpsvõlakirjad ja indeks kasvasid koos, siis mingi hetk rämpsvõlakirjad jäid seisma. Need professionaalsed investorid juba nii suurt riski ei võtnud, samas me näeme, et siin koos jääinvestoritega hurraaga siin indeks veel liikus ülespoole ja siis terve see aasta me nägime siin kukkumist mõlemates ja jällegi siin meil on suur selline vahemaa, et tavaliselt kui on hea turg, hea nagu selline tõusev turg, siis nad mõlemad tõusevad suht sarnases tempos. Ja siin me näeme, et ikkagi korrektsiooniks ruumi veel on. Järgmine huvitav graafik, millest võib-olla te isegi olete kuulnud, ma olen näinud hästi palju selliseid nagu võrdlusi hetkel oleva olukorraga võrreldes aastaga 2008, millal oli meil ka selline ülemaailmne finantskriis. Ja siin graafikul meil on must joon, on siis S&P 500 indeks jällegi ja sinine joon siin allpool, see on siis volatiilsusindeks ehk VIX. Ja põhimõtteliselt nad on käituvad niimoodi, et kui meil turul toimub korrektsioon, siis volatiilsus tavaliselt tõuseb. Me näeme iga kukkumisega meil toimuvad sellised nagu volatiilsuse tõusud. Ja kui on selline rahulik tõusev aeg, siis tavaliselt volatiilsus on väga madal. Ja mis me näeme, miks võrreldakse praegust olukorra aastaga 2008? Siin leidub sellist sarnasust, et aastal 2008 tegelikult siin me näeme, et selline aktsiaturu langus juba algas augustist 2007 ja alguses oli selline vaikne langus ja volatiilsus
ei läinudki väga kõrgele. Umbes samamoodi nagu ka hetkel, et me juba nägime mingisugust langust ja volatiilsus ei läinud väga kõrgele. Ja pärast meil tuli siis selline järsem langus koos sellise volatiilsuse hüppega. Et kui nüüd võtta arvesse ka eelmine graafik, mis ütleb meile, et meil võiks olla suurem kukkumine ja see sarnane volatiilsuse käitumine, mis oli aastal 2008, siis siin võiks äkki juhtuda ka sama asi, et meil oli hetkel selline nagu vaiksem kukkumine ja siis toimub selline järsk kukkumine, mis toob selle volatiilsuse kõrgemale tasemele. Et tavaliselt selliste karuturude põhjad kulmineeruvadki sellega, et volatiilsus läheb väga kõrgele, et me nägime seal seda 2008 ja 2020 ka selle kukkumisega. Volatiilsus läks päris kõrgele. Et siin me veel ei ole näinud nii suurt volatiilsuse tõusu. Nii et väga paljud räägivad, et mingi suurem kukkumine pole veel olnud. Me ei näinud sellist nagu volatiilsuse tõusu. Ja kui vaadata just ainult seda VIX ehk volatiilsuse indeksi graafikut, siis siin on hästi näha, et sinine joon on siis 2008 ja valge joon on siis 2022 ehk see aasta. Ja siin me jällegi näeme volatiilsuse suht sarnane käitumine, et alguses juba tegelikult oli mingi kukkumine, aga volatiilsus veel ei läinud üles ja hetkel olemegi selles punktis, kus 2008 hakkas järsk volatiilsus tõus ja järsk kukkumine. Et kas nüüd tuleb sama olukord või mitte, keegi ei tea, aga juba sarnane näevad need välja. Ja kui vaadata ka S&P 500 aktsiaindeksi käitumist, siis jällegi see punane joon on siis aasta 2008-2009 ja sinine on siis praegune karuturg. Ja me näeme, et ka vägagi sarnaselt nad käituvad ja hetkel olemegi selles punktis, kus aastal 2008 lõpus, 2008 oli pigem nagu sügis, hakkas toimuma selline järsk langus ja alles siis mõne aja pärast oli põhi saavutatud. Nii et need kaks asja, volatiilsus ja need rämpsvõlakirjad, ajalugu ütleb, et suurem langus võib olla veel ees. Veel üks huvitav graafik, mis ma olen hiljuti näinud, et meil oli viimane Federal Reserve istung eelmine kuu, et nüüd tegelikult järgmine nädal tuleb selle aasta viimane Federal Reserve istung ja peale viimast Federal Reserve istungit ja kui nad teadasid, et tõstsid intressimäära 75 baaspunkti ja jätkuvad tõsta natukene väiksemast tempot võib-olla, andsid sellist vihjed, me nägime päris suurt rallit aktsiaturul ja see oli rohkem kui 5%. Ja on olemas selline statistika, et alates aastast 1964 S&P 500 aktsiaindeksil oli ainult 23 sellist päeva, kus indeks tõusis päevaga 5 või rohkem protsenti. Ja enamik nendest päevadest oli siis kas vahetult enne karuturu lõppu või karuturg jätkus. Ehk põhimõtteliselt see kunagi ei olnud põhi selle tõusuga, et peale seda tõusu oli veel mingisugune langus. Ja me näeme, et siin graafikut oli välja toodud erinevad perioodid, 1970, siis kui oli see ralli, siis peale seda meil oli veel väiksem langus ja siis algas uus puliturg aastal 87 peale seda päeva, see punane joon tähendab siin seda 5% tõusu. Oli ka väike ralli ja siis oli veel üks kukkumine ja siis algas
uus tõusev trend, aastal 97, siin oli vist kõige parem käitumine, et siin nendeks rallis ikkagi oli mingi korrektsioon, aga ta ei jõudnud selle eelmise põhjani ja siis algas uus tõusutrend. Aastal 98 siis jällegi me nägime sellest nagu topeltpõhja, enne kui uus tõusev turg algas. Aastal 2022, siis kui oli selline internetimulli lõhkemine, mis on ka väga sarnane tegelikult praeguse olukorrale, et hetkel olid ka need just tehnoloogiaettevõtted väga ülehinnatud ja tegid suuremat sellist korrektsiooni praegu. Et siin me nägime ka, esimene selline päev tuli ja peale seda oli veel palju langust, siis oli teine selline päev ja alles siis siin hakkas põhi formeerima, aga peale seda päeva me nägime ka veel sellist nagu topeltpõhja formeerimist, järjekordset sellist kukkumist. Ja aastal 2008 meil oli tegelikult väga palju selliseid päevi, te näete, aga need kõik olid sellised karutururallid, et peale igasugust sellist päeva me nägime aina uut langust, kuni siis põhimõtteliselt 2009 kuskil 2008 lõpus, põhimõtteliselt me nägime väikest tõusu ja siis 2009, kui vaadata nüüd järgmist graafikut, me näeme, et siin meil oli veel kukkumine kuni 2009 märtsini ja alles siis oli siin 2 sellist päeva, mis tähendasid sellist aktsiaturu tõusu, et kui me lähme nagu eelmise slaidi juurde, kus meil oli võrdlus praegune olukord versus 2008, siis äkki meil võiks olla midagi ka sarnast. Ja aastal 2020 me nägime ka palju selliseid päevi, need põhimõtteliselt olid karutururallid kõigepealt ja siis oli põhi saavutatud. No see ka ei olnud tavaline selline karuturg võrreldes nende eelmistega, et see on ikkagi oli esmakordselt võib-olla niimoodi seotud pandeemiaga ehk põhjustatud pandeemiaga ja seetõttu tuli kohe selline järsk taastumine, kui olid need vaktsiinid koroonaviiruse vastu leidnud. Et see võiks olla selline nagu erinevus siin. Ja praegu me nägime selle karuturu jooksul alles esimest sellist nagu päeva. Et kui võtta analoogiat aastaga 2008, et siis kui tuli see esimene päev, me näeme, et peale seda oli veel päris palju langust meil. Nii et selle statistika järgi jällegi on kindlasti, et meil ei ole hetkel veel põhi käes, et vähemalt selle statistika järgi meil peaks olema kas topeltpõhja, mis teistib siin ja algab uus pulliturg või me näeme veel langust, veel mitu sellist nagu karutururallid suurema tõusuga ja kunagi hiljem järgmine aasta me alles võime saavutada sellist nagu karuturu põhja. Ja veel üks huvitav graafik, mis ma olen näinud, kus jällegi võrreldakse praegust karuturu, siis kõigepealt aastaga 2008, kus meil oligi selline nagu kukkumine, siis tekkis selline kolmnurgaga kulmineeruv selline karutururalli ja siis suurem kukkumine, et hetkel meil ka selline nagu kolmnurkaga selline karutururalli ja võiks nagu korduda 2008 või sarnane olukord oli aastal 1982, kus meil oli ka selline karuturg, siis oli selline karutururalli, kus oli ka tekkimas selline kolmnurk. Ja siis me nägime ka kukkumist, aga see olnud nii sügav nagu 2008 ja peale seda algas uus tõusev trend, et praegu toimub midagi sarnast või mitte. Et jällegi see statistika, mis oli eelmisel slaidil, eeldab, et kui meil siin oli selle 5 päeva protsendine tõus aktsiaturul, aktsiaindeksis, siis enamikul juhtudel tuli ka vähemalt selline nagu põhjatest, ehk selline topeltpõhi tekkis, aga kunagi ei tea, küsimärk.
poolkord siis on, et võib-olla kui teeme järgmise aasta lõpus sarnase evendi, siis saame üle vaadata kõik need graafikud uuesti ja siis vaadata, mis neist nagu ennustasid asja õigesti, mis mitte. Tulevik näitab. Nii, järgmine huvitav asi, mida ma jälgin ka, on Ameerika Treasury yield curve ja seda jälgivad ka väga paljud analüütikud, kes analüüsivad just sellist nagu makromajandust rohkem. Ja siin graafikul, mis me näeme, siin sinine joon, siin on indeks S&P 500 ja siin on siis Ameerika riigi võlakirjade tootlused. Siin skaalal meil on siis protsent, palju protsendi tootlus on võlakirjas ja siin on siis mis võlakirjaga tegemist on, ehk Ameerika valitsus annab välja erinevaid võlakirjad erineva pikkusega 3 kuud, 2 aastat, 5 aastat, 7, 10, 20 ja 30. Ja tavalises olukorras see kõver näeb välja niimoodi, et kõige lühemaajalisemad võlakirjad annavad kõige väiksemat tootlust ja kõige pikemaajalisemad võlakirjad annavad kõige suuremat tootlust. Ja see on nagu loogiline, et 3 kuu pärast Ameerika, kui hetkel Ameerikal mingit sellist pankrootiohtu ei ole, et 3 kuu pärast seal ei ole suurt riski, et nad tagastavad võlga, mis nad võtsid võlakirjadega. Aga 30 aasta pärast, keegi ei tea, mis võib juhtuda ja seega nende tootlus on natukene suurem, kuna seal on rohkem sellist nagu tundmatust sees. Ja mis huvitav, et kui see punane joon näitab meile, mis see võlakirja tootluse kõver nägi välja aastal 2000, enne seda aktsia tehnoloogia mulli lõhkemist, siis kui oli selline aktsiaturu kukkumine, siis juhtus selline asi, et 3-kuulise võlakirja tootlus oli suurem kui 30-aastase võlakirja tootlus. Ja see juhtub selle tõttu, et Federal Reserve tõstab intressimäärad. See tõstab 3-kuulise võlakirja tootluse, kuna ta tihti ei erine väga palju sellest Federal Reserve'i hetke intressimäärast. Aga tulevikus juba investorid näevad, et sellega tuleb finantskriis või mingi kriis ja Federal Reserve on sunnitud oma seda intressimäära alandama ja seega nad arvestavad juba sellega, et 3 kuu ja muude lühemaajalistama võlakirjade tootlused kukuvad ja seega see 30-aastane arutatakse juba vastavalt sellele olukorrale, mis tekib mõne aja pärast. Seega 30-aastane enam väga rohkem ei kasva, et oodatakse, et Federal Reserve alandab intressimäära. Ja Federal Reserve alandab intressimäära juhul, kui majanduses on kõik halvasti tavaliselt. Tõstavad intressimäära, kui majandus ülekuumeneb või inflatsioon ülekuumeneb ja langetavad intressimäära siis, kui majanduses on kõik halvasti. Ja põhimõtteliselt selline asi toimus 31. märts 2000, kui esimest korda 3-kuulise intressimäär tõusis kõrgemaks kui 30-aastase võlakirja intressimäär, siis järgmine kord, see oli 26. juuli 2006, me näeme siin, kui 3-kuulise võlakirja tootlus üllatas 30-aastase võlakirja tootluse ja võrreldes 2000. aastaga, kus oli see täpselt turu tipp, siis siin turg veel natukene tõusis ja siis tuli kukkumine. Järgmine kord selline asi juhtus tegelikult natukene enne koroonakriisi. Huvitaval kombel, et keegi ei teadnud, et seal tuleb selline koroonakriis, aga mingi kriis oli ilmselt juba tulemas, et meil siin jällegi 3-kuulise
võlakirja intress ületas selle 30-aastase võlakirja tootluse. Ja nüüd põhimõtteliselt meil selline asi juhtus 27. oktoobril see aasta. Ja mis me näeme graafikul, et kui varasematel see juhtus peatselt enne turu tippu või turu tippus, siis nüüd me oleme juba turu tippust möödas, meil on juba toimunud mingi langust. Ja alles nüüd meil tekkis selline, selle asi nimetatakse inversion. See tähendab siis seda, et mingi suurem kukkumine on meil jällegi ees. Tõesti nii juhtub. Nii et veel üks graafik, mis ennustab meil sellist nagu helget tulevikku. Ja väga paljud vaatavad veel ka sellist asja nagu 2 ja 10-aastase võlakirjade tootluse vahed. Et tavaliselt, kui on majanduses hea olukord, siis jällegi 10-aastase riigi võlakirja tootlus on suurem kui 2-aastase ehk nendest spread 10-aastase tootlus miinus 2-aastase tootlus on positiivne. Ja juhul, kui 10-aastase tootlus hakkab olema väiksem kui 2-aastase tootlus, siis me näeme, et need olukorrad, see vahe on väiksem kui 0. Ja me näeme, et iga kord, kui see on juhtunud, see punane tsoon siin, see on siis aeg, kus oli majanduslangus ehk recession. Ja me näeme, et enne retsessiooni seda nimetatakse suht kindlaks signaaliga peaaegu igat retsessiooni ennustas, et iga kord, kui see läheks alla 0, see oranž joon hakkas tõusma, siis mõni aeg pärast tekkis retsessioon. See oli aastal siin mingi 90, siis oli enne tehnoloogia mulle lõhkemist, hakkas tõusma, siis tuli retsessioon. Siis 2008 kriis jällegi, et see spread kukkus alla 0, siis hakkas tõusma, siis tuli retsessioon. 80-ndatest me näeme ka 2, seal oli selline nagu topelt majanduslangus ja iga kord see spread langes alla 0, siis hakkas tõusma ja siis tuli retsessioon. Ja hetkel me näeme, et meil see vahe läks väga sügavaks miinusesse, et sügavam kui 2008, 2002 ja enne seda 90-ndates, nii sügav nagu 80-ndates. Ja see pole hakanud veel tagasi tõusma, et retsessioon tuleb siis, kui see hakkab tagasi tõusma. Ehk see signaliseerib meile, et majanduslangus on veel ees. Ja mis on huvitav, et mis infot see meile annab, et majanduslangus on retsessioon veel ees, et see pole veel isegi alanud. On olemas selline huvitav statistika, mis ütleb, et karuturud ei lõppe enne seda, kui majanduslangus algab. Ja siis siin on statistika alates peale teist maailmasõja, alates sellest karuturust, mis oli aastal 48. Ja me näeme, et karuturg siin oli 48 kuni 49. Retsessioon tuli aastal novembris 48. Kas karuturg lõppes enne retsessiooni? Ei. Ja kui palju kuud möödus sellest, kui tuli tegelikult karuturu lõpp peale seda, kui retsessioon lõppes. Ja siin me näeme, et siin see oli 7 kuud ja siis kõik järgnevad karuturud, mis olid ükski ei lõppenud enne, kui algas retsessioon ja tavaliselt nad lõppesid mõnda aega pärast retsessiooni, et viimastel aegadel isegi siin kulus 15, 19, 13 kuud, et kunagi ammu olid väiksemad numbrid, ja ainult 2020 jällegi, mis võib olla natukene erineb teistest,
kuna jällegi põhjustab pandeemiaga, mitte otseselt sellise majanduslangusega. Ja keskmiselt tuleb siin nagu 9 kuud möödub sellest ajast, kus retsessioon algab, siis alles saabub karuturu lõpp. Nii et jällegi, võttes arvesse kõik need eelmised graafikud, mis ma näitasin ja võttes arvesse, et retsessioon pole veel alanud, aga indikaatorid juba näitavad needsamad yield curve, et retsessioon on tulemas, siis tegelikult selle statistika järgi me jällegi võime näha veel langust. Ja veel üks graafik, mis ei luba midagi head, on selline, mis näitab tegelikult praegu juba kõik ootavad, millal Föderal Reserv hakkab oma intressimäärad langetama ja loodetakse, et sellega tuleb karuturu lõpp. Aga tegelikult jällegi ajalugu näitab, et need punased jooned siin näitavad meile, või need hallid jooned näitavad meile kohta, kus Föderal Reserv, see sinine joon on siis Föderal Reservi intressimäär, siis kui nad tõstavad intressimäära, siis nad teevad pausi ja siis nad hakkavad seda langetama. Ehk põhimõtteliselt alates hetkest, kui nad hakkavad langetama intressimäära, alles siis tuleb suurem langusturul. Ja see oli põhimõtteliselt iga kord alates siin aastast 69 siin graafikul, aga ma nägin graafikut ka, kus oli varasemad aastad. Ja iga kord oli niimoodi, et Föderal Reserv hakkab langetama intressimäära ja seal mingi kukkumine ja tavaliselt see on nagu karuturu suurem kukkumine veel tuleb. Ja siin me oleme alles faasis, kui Föderal Reserv veel endiselt tõstab intressimäära. Et mingi hetk siis 2023 ehk järgmine aasta ta peaks pausile minema või hakkab langetama ja siis selle statistika järgi meil peaks tulema jällegi suurem langus, mis on nagu ees. Ja võttes arvesse kõik eelmised graafikud, mis ma näitasin, jällegi läheb kõik kokku. Mis on aga huvitav, natukene võib-olla sellist positiivsemat, et muidu väga negatiivset, aga mis teha? Graafikud ütlevad seda. Natukene, mis võib-olla ebatavaline on see, et siin on erinevad sellised riskiisu või siis nagu sentiment, investorite meeleolu küsitlused. Et need tegelikult hetkel kõik näitavad seda, et investorid juba väga negatiivselt meelestatud ja see tavaliselt läheb kokku sellise karuturu põhjaga, et me näeme siin näiteks vaatame vasakult investoritelt oli küsitud, et kui palju riski te võtate, et võrreldes nagu normaaltasemega, et me näeme, et siis kui oli see majanduskriis 2008-2009, siis oli väga suur pessimism, et keegi ei võtnud suurt riski, aga siis oli karuturu lõpp. Ja hetkel me oleme juba veel madalamal kui 2008. Ehk põhimõtteliselt, mis siis juhtub edasi, et kas veel rohkem pessimismi tekib või selle järgi võib ennustada, et võib-olla on juba nii palju pessimisme, et madalamaks minna juba ei saa. Ja siin teine küsitlus, investorite meeleolu küsitlus jällegi näitab, et meil siin tekkis üldse rekord 36 nädalat järjest, meil on investorid negatiivselt meelestatud ehk rohkem selliseid, kes on nagu karud kui pullid. Need see võib olla natukene selline positiivne, aga ei tea, see meeleolu võib kesta veel mõnda aega äkki. Nii, aga nüüd siis lähme teise ploki juurde, et kuhu võiks siis ikkagi investeerida, et mis võiksid olla need sektorid,
mis võiksid ikkagi tulevikus kasvada, et kas äkki leidub mingid aktsiad. Et noh, ma isiklikult arvan, et tasub hetkel veel natukene pausil olla, oodata, mis turg teeb, et kui tõesti tuleb selline suurem kukkumine, siis tekib tegelikult fantastiline ostukoht. Ja mida siis osta? Et see võiks juhtuda lausa järgmisel aastal, et retsessioon võib tulla järgmise aasta alguses, Föderal Reserv hakkab langetama intressimäärad ja võib-olla suveks, sügiseks meil on põhi käes, kui tuleb selline nagu suurem kukkumine. Ja siis aktsiate hinnad saavad olema nähvatlevad, et võiks juba pikaajaliseks investeerida. Ja mis võiks olla sellised nagu valdkonnad, kuhu investeerida. Ja esimene valdkond, mis mind väga huvitab, on cyber security ehk selline küberturvalisus. Me näeme, et siin prognooside järgi järgmistel aastatel, siin on prognoos kuni 2027, sellised küberkuritegud aina kasvavad. Ja siin on nende poolt tekitatud kahju dollarites. Et juba praegu kõik, vähemalt Eestis, meil on väga palju inimesi juba teevad väga palju toimingut internetis. Eesti on sellega poolest väga arenenud. Aga on veel riigid, kus internet pole nii levinud ja see hakkab aina rohkem levina kogu maailmas ja tegelikult aina rohkem igasuguseid tegevusi me teemegi internetis. Ja see peaks olema turvaline. Ja tavaliselt, kus on raha, seal on ka kuritegijad, kes üritavad seda ebaseaduslikul kuidagi endale saada. Ja selle vastu tuleb kaitsta igasuguste hakkide eest ja nii edasi. Nii et ma tõin välja siin list sellistest nagu huvitavastest aktsiatest, mida ma ise jälgin, mis hetkel on juba ka päris hästi langenud, mõned rohkem, mõned vähem, aga need on kõik sellised nagu kasvavad ettevõtted ja me näeme, et nagu see turg, kus nad tegutsevad, ka kasvav. Et ma arvan, et meil võiks olla päris palju potentsiaali päris mitmeks aastaks. Nii et soovitan nendele pilku visata ja kui keegi nagu ei viitsi või taha investeerida mingi üksikaktsiatesse, võtta nagu sellist riski, siis on olemas 3 sellist nagu suuremat ETF-i, mis koondavad endas kõik need ja ka teised küberturvalisuse ettevõtted, mille sa võiks ka siis investeerida. Nii et selline üks sektor ja teine sektor, mis mulle väga palju huvi pakub, tegelikult on pooljuhtmed, semiconductors. Et me näeme jällegi analüütikute prognooside järgi, see sektor aina kasvab. Siin on prognoos lausa 2030. aastani. Hetkel ta võiks kasvada siis 10 aastaga 2 korda. Me teame, et pooljuhtmed, kiibid on meil juba igal pool. Smartwatch, smartphone, autod on juba 30-40% igasugust elektroonikat kiibe täis, kõik need juhiabisüsteemid. Külmikud on nüüd juba kiibidega oskavad internetist ise toidu tellida, kui see saab otsa. Kiibid on igal pool, põhimõtteliselt ruuterites, arvutid kõikidel, nii edasi ja nende hulk, nende tootmine aina kasvab, aina rohkem seadmeid meil tekib selliseid, mida digitaliseeritakse, antakse neile nagu seda smartphone funktsionaalsust. Ja nii edasi, need kiibid, ma arvan, kuhugi ei kao, nende tootmine suureneb, nende nõudlus suureneb, turg suureneb. Nii et see on ka väga huvitav selline sektor, kuhu investeerida. Ja siin ma tõin välja ka mingid huvitavad ettevõtted, mis ma ise jälgin. Siin ma võin isegi natukene rohkem rääkida. ASML on selline Hollandi ettevõte, ta on peaaegu monopolist. Ta toodab sellised seadmed, mis toodavad kiibid ja põhimõtteliselt kõige
väiksema nanomeetritega kiibid, et nad põhimõtteliselt on ainukesed maailmas, kes toodavad sellist masinat, mis suudab põhimõtteliselt 5 või 2 nanomeetriga kiibi toota. Ehk põhimõtteliselt selline monopool, väga õige koht, kuhu investeerida, kuna konkurenti poole. Siis järgmist 2, Synopsys ja CD Cadence Design Systems, need on siis 2 ettevõtted, mis on, nende kohta öeldakse duopooli ehk monopooli, kus on 1 ettevõte turul valitsev, duopooli, kus on 2 ettevõtet valitsevad. Nad siis toodavad seda tarkvara, millega disainitakse igasugused kiibid. Ja siis AMD, Nvidia, põhimõtteliselt teate, need ongi just need, kes toodavad need kiibid, aga neil pole tehast, kus nad seda teevad. Neil tegelikult omavad ainult nii-öelda disaini ehk disainivad nad kiibid ja toodab nende kiibid ja ka tegelikult Teibli kiibid ja ka teiste firmade kiibid. Maailma üks suurem tehas, Taiwan Semiconductor Manufacturing, TSM, ja sellesse hiljuti investeeris ka Warren Buffett ise, kuna nende hind on päris palju kukkunud ja nad nüüd ehitavad tehast ka Ameerikas, millega kaob põhimõtteliselt see Taiwani risk. Nii et ka väga huvitav ja nad on ainuke tehas tegelikult hetkel, kes kasutades need ASML seadmeid oskab toota need 2 nanomeetri kiibid. Ja vana hea tuttav Intel, kes tegelikult disainib oma kiibid nagu Nvidia ja AMD ja toodab neid ise nagu TSM, Taiwan Semiconductor, ehk neil on ka oma tehas ja nad hetkel ka ehitavad uut tehast ja ütlevad, et nad varsti ka jõuavad 2 nanomeetrini ja nende roadmapis on veel väiksemad sellise nanomeetritega kiibid. Nii et, ja nad on hetkel juba väga madalalt hinnastatud ja maksavad ka dividendi ja on väga kasumlik tegelikult. Nii et Inteli ka ei tohi nagu juba prügikasti visata. Ma arvan, et neil on ka päris suur potentsiaal veel ees. Ja jällegi, kes ei taha selliste nagu firma või üksikaktsia riski võtta, on olemas ka sellist 3 kõige suuremat ETF-i, millesse võiks investeerida, mis sisaldavad endast siis kõik need üllalt toodud ettevõtted tavaliselt ja pluss lisaks ka teised, et sellega võiks natukene rohkem hajutada. See on siis kõik minu poolt. Loodan, tuli huvitav. Ja, et suured tänud sulle. Et ma nüüd praegu julgustaks, et kui äkki keegi tahaks midagi küsida, et siis on hea võimalus nagu kas siis kirjutada sinna chati, et äkki on kellelgi midagi veel võib-olla enda poolt. Ma ise näiteks, mul oli üks slaid, kus mul oli see, et küsimused, täitsa huvitav, sul oli vist ära toodud, kus oli 10. detsember, see oli see, mingi slaid oli siin natuke tagapool. Vaat see jah, et mis siin on vaata see 10. detsember, et ma ei saanud sellest, lihtsalt, et saada aru, et kas sa mõtlesid, et siin kohe selgub see mingi järgmine või mis, et see kuupäev on kohe käes vist. Või mis? See on tegelikult ja lihtsalt hetkeseisuga küsimärgid, et me ei tea nüüd. Selge. Ja, et siin on nagu teised karuturu lõpud on juba teada, aga siin ongi kirjas, we do not know. Vabandust, sorry. Ma ei. Siis on selge. Et keegi ei tea, et siin lihtsalt on toodud see, et hetkel on langus juba 25%, et me näeme, et siin eelnevates, tegelikult mõnedes oli natukene väiksem langus või siin on suht sarnane, aga ennemikul oli tegelikult suurem langus, nii et jällegi üks maguspala karudele. Jaa. Siin on mõned küsimused tulnud, kui sa näed. Ja, ma näen. Vaatame, mis siin. Eeldatakse, et USD nõrgeneb järgmine aasta. Mis on mõtted?
No tegelikult ongi see, et see hästi palju sõltub sellest Föderaalreservi intressimäärast, et nüüd dollar tugevnes selle tõttu, et nad tõstsid intressimäära. Intressimäär on põhimõtteliselt siis valuuta hind, et nagu leibal on hind, kulul on hind, rahal on ka oma hind ja see on tegelikult intressimäär. Ja kui selle intressimäära tõsteti, see oli see põhjus, miks dollar tõusis näiteks ka euro vastu, eurotsooni intressimäära ei tõstetud nii palju. Nii et järgmine aasta, kui tuleb kriis, Föderaalreserv hakkab intressimäära langetama, siis me näeme ka dollari nõrkust kõigepealt. Nii et jah, selle statistika järgi, mis me välja tõime, võime näha dollari nõrkust mingi hetk, siis kui asjad hakkavad halvaks minema nii-öelda. Nii, vaatame järgmist, kas aktsiaturu saab hetkel üheajaliselt kaubelda või riskid ikkagi kõrged, nüüd pigem olla pikaajaliste investeeringu pool. Ei, üheajaline kauplemine, minna näiteks kauplemine igapäevaselt ja siin võivad olla, et karuturg kunagi ei ole selline, et liigutused kunagi ei ole sellised, et liigub ühes suunas lihtsalt ilma põrgetada, et meil on kukkumine tavaliselt karuturu ralli, kukkumine ralli ja kõik need asjad on nagu kaubelduvad nii-öelda, et ma ise praegu lähen nii short kui ka long sõltuvalt nagu päevast nädalast. Nii et lühiajaliselt see on nagu väga-väga kaubeldav. Ja investeeringutega nagu ma tõingi välja, et hetkel võib-olla leida mingisugust juba hea hinnatud firmad, millel on suurt potentsiaali ja osta ja unustada või võiks veel natukene oodata, et millal tuleb sellest suurem kukkumine ja siis osta, aga võib-olla mõned aktsiad ei kukugi enam nii palju, võib-olla nad on juba nii ahvatlevad, et seal suured kalad juba need õngetsevad ja ostavadki. Ja kas keegi veel tahab midagi äkki? Vahepeal küsiti et kas slaidid, ma arvan, et me saadame ju slaidid vist, on ju, et ja ma jagan oma slaidid teile ja siis te saate jagada teistega. Siis on see ka selge. Vaatame, võib-olla siis jah, kui praegu, siis me võime, tundub jah, et vist praegu ei ole rohkem, et siis me võime, vaatame äkki kui lõpupoole või kui inimesed veel, et siis saavad alati uuesti küsida veel, et. Ja, teeme nii. Suured tänud sulle veel kord ja võib-olla siis lõpus veel vaatame, mis. Ma siis jagan seda ja annan sõnajärje siis järgmisele meie tänasele esinejale, kelleks on Fuad Rasulov, väga pikaaegne kaupleja, annan talle kohe sõna. Ma teen ta nii hostiks ja võtan oma selle. Go ahead. Okay, can I start, right? I'm starting. You can see me and voice also okay, right? Yeah, everything is fine. Thank you. Thank you. Tere, my speech will be in English. And first of all, admirals asked me to talk about myself, how I became a trader, what I'm doing, what I'm trading. So my name is Fuad. I live in Spain and for the last 10 years. And I started to trade 22 years even ago, but 20 years ago, I started my real account, my own account. It was Forex market. My first experience was Forex market with a leverage 1-100. It was Latvia's Parex Banka with no platform, with no MetaTrader. I just trade by phone, I hope there is nobody who had experience of trading by phone, when you're calling to a bank, asking a quote and trading. So, of course, my first deposit, I lost my first deposit, $7,000. It was US dollars. I lost even my second deposit. It was $1,200. And fortunately, my third deposit was okay. I made from 8,000. And I said, okay, Forex is okay, but it's too risky. There is some big leverage. Let's start to trade something more, I would say,
let's start to trade markets with more analysis, with more data or something. By the way, I'm also analyst. I'm writing articles for Aripayef. I'm author of hundreds of articles. Also, I'm speaker at 2 podcasts, also Admiral Markets podcast and Aripayef's podcast. Also teaching at Tartu University time to time. They're just inviting me as a trader who is practicing, who is doing real trades. So my second market was stock market, and after stock market, the same story. I start to think how to make trading less volatile, how to make this trading more predictable, let's say, or how to start not to guessing. So I decided to trade market neutral strategies. What is market neutral strategies? You don't need to guess, you don't need to forecast, to predict market direction, you just trade volatility. And for this one, I use option markets, straddle and strangle strategies. I also use pair trading. So, okay, I'm a full-time trader. I don't work, I just trade for my clients, for myself. This is what I'm doing for last 20, even more, but for real market, for real account, for last 20 years. And 24, even 7 days by week, 24 hours per day, I'm trading, I'm analyzing from my phone, from my computer. So let's go to charts. Thanks to Igor, he had a lot of charts, a lot of statistics, data. My chart's a little bit different. I'm a little bit more optimistic. I would say I'm a bull, I'm a bull, but not full-time bull. I think we don't need to go deeply to 3,000 or 3,300 by S&P. I think we have more chances to stay at some levels like 3,700, 3,800 and start to think about next big bull market. Why? Let me show you why. You see my charts, right? Please write. Yes. Yeah. Okay. Mm-hmm. Let's start with some statistic, and I'm switching my my. Can you see full screen? Right. Yes. All good. My presentation full screen. So let me go to my part of presentation. It should be here. 1 minute. Computer works slowly. I don't know why. Yeah. Let's start with this. This part of my charts, I would say it's bad news. Why? What is black one? Black one is, or not black one. Black one is Federal Reserve balance sheet. What is balance sheet? They have a lot of papers, a lot of bonds bought from the market in previous years before. So they have 9 trillion, 9 trillion or billion, sorry, 9 trillion, 9 billion in a papers. So as you know, this is QE. Yeah? What is QE? You are taking money from the market, selling papers, or you're taking papers from the market, not selling, pushing liquidity. So in previous years, they did what? They started to take paper to put more liquidity to the market, because markets were in a recession, not recession, let's say in some kind of recession. Previous years, some 10 years ago, they started even more, not 10, in 12 years ago. So now they have a lot of papers. So if we have inflation, they can decide to put this paper to the market and take cash, because more cash, more inflation, right? So we call it QE, or quantitative
tightening, right? Quantitative easing, quantitative tightening. So bad news, they can start this process. Nobody knows when, but they can start. Okay, you can check here how it was before QE and S&P. Look, this S&P correction was on absolute flat QE, on absolute flat Fed balance, but this one started when they start to take bonds and push liquidity. So now it's different. Why I'm not why I'm not agree with Igor in some matters, in some charts, in some things, in some process, because I'm a bull, and I think this recession, but we don't have recession. They don't have, Americans, they don't have recession because GDP is positive. Last GDP is positive. You can check labor market. Last month they created 263,000 jobs. So it's impossible to call it classic recession. I would say it's not recession still, or it's already recession, but not classic recession. Okay, so now we're fighting inflation. Now the main problem is inflation, not recession, not GDP, not labor market. But previous crisis, previous chart, let's say corrections, was different because that times Federal Reserve fighted or had problems with labor market, with jobs, but now no problem with that. So let's go to next one. Look at this. This is S&P index, cumulative growth, and this one, Fed balance sheet. So look, Fed balance sheet, and for March 2022, Fed balance sheet was at the peak, and it was the maximum S&P return. Historically, we had different points, but now we are at peak. Okay, next chart. This Fed Reserve rate increasing period was the number one in terms of velocity, in terms of speed of this increasing. They increased, next chart is this one, they increased almost to 4% level just in 7 months. Look at this, 7-8 months. Previous periods, previous cycles was different because crisis was different. That's why I don't want to consider markets in terms of historical patterns. It's not the same. It's absolutely different. It's close to 80s recession, but it's not the same for 2008, 1999, or some COVID recession. No, it's absolutely different. So look at here. This last column shows S&P return in 120 days after first 75-point increase became a reality. In some periods, just in 4 months after rates increased, we had very bear market, in some periods positive, but good news, not good news actually, bad news. Bad news is average return in 4 months after decreasing for 75 basis point, average is still negative. So as Igor said, in most of periods, if Fed Reserve started to increase interest rates, we have bear markets, but not for this time because it's different. I will show you why. You saw this chart or similar chart in previous some 20 minutes ago. Look, Fed Reserve started to decrease rates and stock market goes down. Fed Reserve started to decrease rates, stock market, or vice versa, actually, decreasing rates here, stock market's here, stock market goes down. Why? Because
if Federal Reserve started to decrease rates, it means we have a recession. We had a recession. Not for now. Now is different. Again, I will repeat it again and again. Now is different. We are fighting inflation, not recession. We are fighting inflation, at this inflation, not, I would say, not standard, not traditional, not the same, because this inflation was created by supply chain breaks, supply chain problems. This inflation created by COVID, firstly. COVID, supply chain problems, war in Ukraine, oil prices, gas prices, okay? So that's why we had no picture like this before. We never had stories like this. COVID, pandemic, I mean, supply chain problems. You know, container from China to Los Angeles was $12,000 before. Now is just $2,000. I will show you inflation. Let's go to inflation chart. Look, this one, year ago, inflation was like this. For energy commodities, absolutely crazy inflation, 40%, 49%, almost 50%. Used cars, do you remember times when Honda, 2014 year, Honda was I don't know, as a Bentley, okay? Now we have different stories, you know. Nobody pays for used cars so much money, even for new cars. Energy services also, new vehicles, tobacco, food. Food is okay. Now we still have problems, inflation problems with food. But a year ago, we had different problems and inflation was like this. Now, these problems, I would say, not existing right now. Let me show you something else. Here, this is United States inflation, core PPI, core CPI, and this orange one is import prices. Now, look at this, we are somewhere here. So main problem with imported inflation with import prices over, I would say. So what I'm trying to say, Fed Reserve fighting inflation, Fed Reserve making this problem done, and it goes okay. It's okay. It really goes okay. 7.7 now, and I believe just in 2023, in January, February, we will have inflation like 6%, even maybe 5%, because it's not classic inflation. This inflation started with used cars, travel prices, like ticket prices, with booking prices, with some chips. Yeah, the first problem was semiconductor chips, you know, like Intel, like AMD. Now we don't have these problems. Even if we'll still have, we have 2 factories in Arizona from Intel. We have Taiwan Semiconductor, constructing some factory. So I would say there will be no chip problems. There will be no chip or semiconductor problems at all. This is also inflation. Look at this. This is projection from Morningstar. You know, Morningstar projection from Morningstar shows that inflation will be over, will be done, the problem will be done, and we will go back. Another thing, look at this. This is some categories in inflation, calculation, hospitality, some food. Look at this, energy. Yellow one is energy, okay, big one, not biggest, but big one. Vehicles, you know, this used cars, because of chips, because of supply chain problems. You know, the biggest group is these 2, energy and vehicles. You can check gas prices in the United States, of course, not in Europe. You can check oil prices. It's not 130. I mean, oil prices like WTI or Brent. It's now some 77, 75 or 80, you know, not 120, 130. Gas prices the same in the United States. It was 10, now it's 6 or even 5.5, you know.
So problems, inflation probably is over. Also container prices, logistic prices also over. It was, as I told you, I have some chart here. Look, global supply chain pressure index, New York Federal Reserve calculation here, look, also goes down. So the main component of inflation, energy and logistic over. So everything goes as planned by Fed Reserve. That's why I am a bull. That's why this one, look, also logistics, what is this actually? Yeah, prices from China to Mediterranean Sea, prices of container shipping here. One thing, yeah. Let's go back. Let's go. So let's make some conclusion in these terms, because we had inflation before in 2021 year, because this inflation was not classic. It started with some problems in not in economy, let's say in logistics, in war, energy prices. Fed Reserve started aggressively, you can see here, aggressively started to increase rates. Never for last 60, 70 years, we had no rates increasing like this, absolutely amazing. So they increased 4 times by 75 basis points, and now we have almost 4%. I will show you the chart. Let's check. We have some futures. Maybe you know, but I will show you again. Just in 7 days, we have next meeting. Look, probability of increasing by 50 basis points, 50, I mean half of the percent, 74%. Nobody believes in next, let's move, yeah, we are here. Nobody believes in next 0.75. Mostly market participants expecting 74% at least, expecting increasing by just 0.5%. So if we have some reversal, if we started to decrease the speed of increasing, let's say, velocity, speed of increasing, it's some good news. I believe that it's good news. Probably in February, March, Fed Reserve will start to think how to stop this increasing period. Probably, nobody knows, but probably. So probably most of you knows that markets never repeat the economy. United States markets, I mean S&P 500, never was late. Just one time in 1980s, S&P just repeated pattern in economy. It was the peak. Economy started to go slow down, and markets just in 1 month from January to February started to go down. Most of cases, 99% of all cases we had before was like this. First, markets goes down, then economy. First, we have S&P goes down 20, 30%, then economy goes to the recession. Or vice versa. First, we have a bottom on a market, S&P shows some bottom, starting to grow, and then we have what? We have expansion period in economy, in a cycle, in economic cycle. So I can show you, 1 minute, I can show you here. I don't know how to show here. There is no whiteboard. Do you know how to switch on to whiteboard? I had one. Maybe in the down somewhere. Maybe. Can you see it downside? 1 minute here down. Or actually, it should be somewhere here. In menu. I can't see any whiteboard here. We have some Zoom, but where? I don't know. Here, yeah, I found it here. Can you see the whiteboard?
Yes. Good. Look, if we have cyclical economy as a cycle, this is economy, this is expansion, this is peak. Okay, let's say this one is 2021. Okay, 21 here. Let's say we are somewhere here. I don't know between this one and this one. Nobody knows. But if we check the GDP or non-farm payrolls, we are still positive. We should be somewhere at the peak. Doesn't matter. Markets actually doing not the same. If we have peak here in economy, markets started to go down before economy shows some peak. If we're somewhere here, markets predicted this one 6, in average 8 months before economy is doing the same. So never wait for economy. Never expect that economy will show you some signs. Never expect that economy will be good predictor, forecaster of the stock market. No, vice versa. First, stock market goes down, and then unemployment goes down, GDP goes up. So I think now in some 2-3 months we will have what? We will have reversal pattern. S&P will start to discount positive news, to discount lower inflation, to discount good news from Fed Reserve, I mean rate increasing pace, and we will start to grow because markets more smarter than we think. Markets, I mean everybody from me, you, or some hedge funds, investment funds, pension funds, these markets never was late with economy. They are starting to think about future bull market 6 or 8 months in average before economy going up. So, okay, this is my position. What I'm doing, actually, I don't care about direction. I don't care about what markets doing now or in the future. I trade market neutral strategies, 2 strategies with pair trading and options. So mostly I trade with earning release statements. I trade 1-2 days before earnings release. That's why for me, market trends, economical cycles, not crucial. I don't care about it because I trade earning release season, I trade earning release data, I trade earning release from companies. I have some list of 120 companies, and I like to trade these events. I mean earning release. So there is some questions. That mean possible dollar start get stronger. Yeah, about currencies. Yeah, about currencies. Look, dollar, United States dollar increased in value because we had more aggressive policy by Fed Reserve and less aggressive policy by European Union, European Central Bank. But now things are changed. Why? Because as I just showed you before, we have high probability that interest rates will be increased by just 0.5%. It means that United States Fed Reserve started to slow aggressive policy, but European Union, European Central Bank still increasing and still more aggressive, should be at least more aggressive if we compare with the United States. Yeah, we have more problems here. We have debts from Italy, even from Spain, from Portugal, 2 trillion, right? Italian debts about 2 trillion or even more. We have problems with energy. I hope it's over. Energy prices, I mean. So we have higher inflation, more than 10%, but in the United States, inflation peaked and goes down. So that's why
market already discounted this changing, this reversal policy from Fed and ECB and stable policy from ECB. That's why euro goes higher for last 2-3 weeks. We have stronger euro. I think now strong dollar, increasing dollar value, not a reality. So I don't believe that we will have some quotes like 0.95, 0.97. I don't believe in that because the main and only factor in currency on a currency market is rates. The only factor right now, rates. There is no QE, no QT, so only rates will be relevant. Only rates will be the main thing driving markets. Okay. So another question from Yanar. So then we assume Euro USD and GBP USD possible gone bearish again. Actually, no, I'm not expecting Euro USD going down. I mean bearish because I told you, Fed Reserve changed their policy, changing their policy, and this policy not hawkish, not so hawkish, not very aggressive as before. Currency market, the same story for currency market. They are doing things they expect in 6 months, 8 months, 4 months right now. So nobody expects that rates in the United States will be lower than in Europe. No, but market thinks that aggressive policy in the United States is over. That's why dollar not increasing in value. So yeah, thank you everybody. Let's close. Let's make conclusion. I am a bull still. I believe that markets not so stupid to expect every negative side of the economy. Markets. Do you remember Friday markets, non-farm days markets, when markets crashed and then started to go higher, because most of traders decided that this is good time to buy. Okay, Monday we're also going down, but markets buying every bottom. It looks like every bottom, every crash, still market still positive. Bulls trying to buy every bottom. So I believe that 2023 will be more bullish, because problems is over. Fed Reserve probably made good job. Probably inflation is over, and if inflation is over, so we don't have so many problems. The only problem is possible recession. As you know, Friday's non-farm was great, I would say awesome. 263,000 jobs still created. That's why to go to recession, I mean negative job market, I don't know what we have to do, actually, yeah, I am bullish. So I wish you good profits. Happy New Year. So maybe you'll see me again if Admiral Markets invite me again for some webinars. I would attend with pleasure. Thank you, everybody. Thank you also, Fuad, very much. And I would encourage that maybe someone has something else to ask, maybe from our audience. Maybe it is a good time at the moment, or maybe Igor wants to maybe say something. Actually nobody knows the future, so it's actually good that you saw like two different points of views, and neither me nor Fuad don't know exactly what will happen. Actually anything can happen in the market, and actually the good investors and traders are the ones who are managing their risk despite what happens in the market, and that's what brings you success. So be ready for anything. And we'll see what will actually happen, and maybe the next year we will discuss and see what actually happened.
So yeah, I guess it was good that it was to like different views for everybody to like assume that what might happen. And then later, everybody in history will write, oh, this happened because of this or because of that. But we are predicting. So yeah, very good. We actually got one more question. Yeah, crypto. Yeah. Yeah, for last 2 years, I have big skepsis. I am the big hater of crypto, and as probably Igor also. Yeah, exactly. I was telling everybody, don't Mr. Crypto, please don't. Yeah. So I don't like this industry because for me it's ideologically wrong one, because it's left and right marginal mind brings decentralization, blah blah blah. Most of crypto funds, they actually fight the system, the marginal ones, not the whole industry, the marginal ones, and this is the main problem. So I don't believe in Bitcoin because we don't need it. Actually, we don't need any Bitcoin. Banking system working well, a little bit more expensive probably transactions, but as you know, banking system, not just for transaction, banking system doing a lot of things, you know, swaps, credits, loans, a lot of things. Sending money from me to Igor is just small part of finance, you know, not just banking system, of finance. That's why it doesn't matter we are sending Bitcoins or something. I don't believe in in Bitcoin as an asset, because it's not an asset. You saw, right? You saw previous history from 70,000 to 16,000. Right now is 16,000. Also, I don't believe this is hedge. It's not a hedge. Inflation rising, Bitcoin crashing. So they failed. Crypto failed in all matters, in all how to say, ideas, let's say ideas. And I would compare with this bubble, 1999's bubble. It was my first year I was on the market. I started to learn something on the market. I would compare it, but this bubble, .com bubble, wasn't ideologically wrong, because there were some companies, they started to generate some profit, but overvalued. Crypto, not just overvalued, it's also ideologically a little bit wrong, useless. For example, algorithmic stablecoin crashed, NFTs, useless JPEGs, you know. So that's why I would compare, but I would say that bubble from 90s, more how to say, crypto bubble, more exaggerated. Crypto bubble is ideologically wrong, and never invested, never checked, never researched this crypto market, and for the last 2 years still continuously on every podcast, in every article, say that it's a bubble, it's a big bubble, and no sense for 99% of this crypto industry. Yeah, for me, it's actually, I also was telling everybody, it was like feeling like 2000 .com bubble, and there is like similarities, because then it was internet invented, and everybody was saying internet is the future, and then there was popping out all kind of companies. So if you put like .com at the end of your company, your shares like doubled, tripled, pets.com, anything.com. So we know from that era, only basically Amazon and maybe some other company came, Cisco, out. 99.9% went bankrupt. And only later now we saw like actually internet like flowering. We saw like Facebook, anything like this. Nobody imagined it back in 2000. So now I think like blockchain is actually good technology. But what came on top of this blockchain, all these coins and cryptos and this kind of stuff, everybody's telling future, but actually we don't know what will be blockchain future in 20 years. Probably there might be some like useful technologies which will use blockchain, but it won't be like this highly speculative cryptos. We saw like actually in the market the same thing, like some company changing name, adding blockchain to the end, prices skyrocket just because of that, similar to .com. So I think like blockchain itself might have future. We might see some like
companies creating some technology out of it, but 99.9% of cryptos and the projects we have now are actually will go bankrupt. Let me just say one thing. If we make link between blockchain and cryptos, I have some example, good example, actually good example of bad example. There is some coin. No, let's start with blockchain. There is some national healthcare system or something in the United Kingdom, and this is government institution, this NHS. They use blockchain, American company. There is some American company, and this United Kingdom institution use blockchain of this United States company to keep records of pharmacy on this blockchain, mostly COVID pharmacies, expiration date, names, producer, keep on blockchain. So good, okay, this is new technology, they use it, it's secure, trustable, it's absolutely, nobody can hack it, okay, it's good. But there is some coin of this blockchain, Hedera, you can check it, Hedera. If you check the price of Hedera, it was 60 cents, now is 4. A government institution used the blockchain, very useful, yeah, future, but coin crashed. So there is no link between usefulness of blockchain in this example, particularly in this example, between usefulness of this blockchain and price of this coin. Coin doesn't go up. It's crashed to 4 cents and still at 4 cents. United Kingdom national healthcare system still use this blockchain. Everything is okay. Probably they will use for more pharmacies, for more sectors, COVID, not COVID, but coin at 4 cents at the bottom. Nobody, buy it. So that's buys it. So that's why there is no link between good technology, probably no link between good technology and these coins, tokens, bitcoins, or like this. So that's why we have to focus on blockchain if we need it. Not everywhere we need blockchain, okay? If we need it, and forget about this crypto industry with more crashes, bubbles or something. There is no link, no positive correlation between usefulness of blockchain and price of coin. So good example, you can check Hedera, you can check in TradingView or somewhere in internet. Hedera is a coin of this useful blockchain. Thank you. So I don't know if is there something else? Let me check. I will translate. If we are talking about cryptos, then we can see that a lot of countries are legalizing cryptocurrency. Can we maybe assume that this is the start of this new trend? I think no. I think at the moment that's what we already commented actually. Yeah. What will be like the most useful usage of blockchain? We actually don't know yet. This technology is just was born. don't think you can't imagine what will be done in 20 years with it. Nobody imagined with internet what will be done. The people was thinking that we will be sending emails 20 years, that was the only usage of internet. Now we have Internet of Things. Nobody thought that it's gonna be. So with the blockchain as well, the only thing everybody now knows is those cryptocurrencies and so on. So they are expecting cryptocurrencies in the future, like everybody was expecting sending emails in the future. So yeah, it is just pump, just current mania about cryptocurrencies. So they're trying to say that it will be here and there, but actually, I don't another know. thing I would say that the only thing I believe in crypto market is CBDC, central bank digital coins. Why? Because it's just changing the form of currency, yeah? But currency still should be, let's say, printed by government, not private, okay?
because currency, as I told you before, not just payment, not just coin or dollar sent from me to somebody. It's the, as you know, it's the monetary policy. There is some monetary policy with QE, QT, with the rates, you know. So that's why there is no private money. There should be no private money. I believe that central banks, they don't want to let. Nobody will allow that. Yeah, they allow that. So the only thing I believe, probably central banks, now they are testing in the United States, ECB also testing this currency, euro, digital euro or digital dollar. Maybe they will print, let's say print, yeah. They will print some cryptocurrencies for 1% of dollars, and it will be useful because you can check transactions. Imagine federal budget sent 2 billion to San Francisco to construct some bridge. You can check how they spend this money by you know, hash or something, you know. You can track it. You can check it, track it. It's a good thing. By technology, it's a good thing, but not Bitcoin, you know. It should be printed, let's say printed, issued by central bank. And the crypto will be the next form of paper money or normal money. That's all. No Bitcoin, no 19,000 cryptocurrencies now we have. 19,000. Useless. 99. Most of them useless, all of them useless, I would say. So the only thing I believe is central bank digital coins, if ECB or Federal Reserve will decide that it's useful, if nobody knows. They're testing now. In Japan just started 2 weeks ago or more. In the United States, in the in European Union, they are just testing. And nobody knows, is it still useful or mega useful or not useful? Oh, I think maybe it's now, at least I can't see any more questions. But from my side, I would also want to thank again you, Fuad, and you, Igor. Thank you for your time, for joining us. And I really hope that maybe next year at the same time we can do this meeting again and see where we are and look to the future again. Paul, why next year? We can make this hey, sure. Yeah. Quarterly or monthly. Why next year? Why not? Because yeah, we can do this way, that monthly, and then this bigger annual, like at the end of the year. So I can see here at least that we are doing good. There is some question about pharmaceutical companies. Yeah. Please. Actually, I'm not a big fan of pharmaceuticals. Okay. Let's see what about maybe Igor? Can you say no, something? I'm also not a specialist about this industry. I actually have this IT grade, so that's why I also recommended more sectors that I understand, like cybersecurity and semiconductors. But pharmacy is not my thing, so I cannot comment. I don't know much about drugs and this kind of stuff. I actually avoid a lot of like biotechnology companies, especially ones which like have product and based on like FDA decision, stock can go 200% up or like 90% down. So too much risk. I like avoid them. I can say from Admiral's side that no, in our list, I believe we have quite many those kind of companies, and they are available in invest account and also with leverage also in trade accounts. But maybe you can say some kind of company name also. We can check maybe if you want. I know that during COVID times, some of our clients. Okay. Yeah, was just interested in general. But I know that.
Yeah, go ahead. The only time I bought pharmaceuticals, it was Pfizer. It was some webinar for Admiral, and one of the clients asked me, "What do you think about Pfizer?" And I said, "I will check." I checked it and bought it at 36 and sold it at 47. I don't remember. And sent thank you for this goal. She asked me about this stock. The only case I bought, it was a year ago or even more, year and 3 months ago, I bought and sold. So I don't like this. Another thing, there is some Biogen. They have some Alzheimer drug, new one. I believe in this because the market for Alzheimer too big, you know, hundreds, millions of people. So in my watch list, I have this Biogen, and just monitoring, not all, just monitoring, checking. Mostly I trade options. That's why little bit not. This is not, how to say, my strategy to buy shares and wait because I can just comment fast that in Admirals we also have this Biogen, and it's as I said, without leverage in invest account, and also available on trade account if anybody is interested. BIAB, right? The ticker yeah. I checked. It's we have it. Yes. So yeah, we got a good feedback that we should do it more often. So I think we can maybe arrange something in January, maybe. Yeah, why not? So the time is going to, actually soon the time will be over, but from my side, I can say that the time moved fast. I think it's good. It was very interesting. And maybe you also already saw that. Big thanks to you, to our speakers. So of course we will send those slides. I think tomorrow we can send them, I suppose. And if our attendees have some kind of questions, they can write or call to us. And even I think that even during our next sessions they can ask. So I hope to see you again. Thank you. Aitäh ja head õhtut. Thank you. Aitäh. Head õhtut. See you. Bye. Bye.